Tinini vlog hwnkha khe jotono kisa khe short clip, clip o jagani, tamni hwnkhe pura full vlog khai manliya. Amono nainai kisa kisa khe rwjak ta. Chajak kha khe like khaidi, share khaidi, comment khaidi, subscribe khaidi. Jotono hambai. Hwnkhe tinini o vlog no norok nainai sidi. Tinini ya, mane khe bwskango, bwskang vlog nainai sidi video rok no. Hambai. Hello guys, good morning. Tini hwnkha khe 26 March. Tini chini result ni din. Tini result nailaina hwnwi ongkhorlaijak. Dara phaijak tako. Bisingo first time ang harko vlog khaio, ake nainai len ta. Swngjak thanglen. Hwnkhe dari school thangwi kisa habwi mark sheet ang phunukgwn. Tabuk hwnkhe mark sheet dara bai ako bai khe nai phailaikha. Abo phunukliya, amole personal bla. Oro naileno. Tabuk nai phirokha. Tini vlog alka jaga thangwi tikse video vlog ri mar sinai bo. Tini kaisa yar khe double promotion mankha ta. Ang bo mankha double promotion ko. Abono tabuk phunukgraliya. Chwng tabuk nogo thang tonglaikha ta. Loge loge phaikhe loge loge mankha. Lerliya aswk. Aswkno. Hello guys, phaini lamsok kuro. Tini no vlog o. Tini hwnkhe taisa muya phaini thanai o. Eko 11:39 bai tokha. 11:40 no mankha. Chwng tini muya phaini bagwi thanglai jabonai. No phunukgwn taisa bwswk man. Bwswk ang kaham phai tini khe pura full family thang sinai chwng. Jotono hwnkhe ar thangwi phunukgwn jotono hambai. Waisa puron jaga jaga. Sokoi phikha chwng hai hai. O jaga jaga. Phailai tini khe pura family ko. Phunukgwn hwnkhe phaimani direct no. Bolongo hamo swkang tiffin khai tonglaio. Serious wnglaijak ki sida haino. Sida norok se samo serious wng tonglo thajing khe wari wari wng tonglaimani. Tak bolong kwrwi. Direct phai phuru no phunuk sini. Tabuk khe amo hai rogo no naiwi ma chalaijak ta kosto mosto kwrwi phano naitugwi. Buini logi logi. Yang khe rabat kaina bagwi se hokna mo. Naituk tong haino jai sari. Ama song, pi song, babu song. Tini family pura full haijak. Nari bwswk kosto khe phailai. Hai bolong bolong habwi. Bai khe ma nanya hari. Yang khe sok kwchak hatai. Man jakha. Bolongo ba nobar sip sip. Happen jasuk nobar phaite. Yang mandar riprik tong bo khe. Ayang khe muya phai tonglaio tei ama song babu song khe. Geseng khe tok koklaio oro khuruk kuja nukno hai naitugwi tonglaio. Hwnkhe buini bera bera haino i khurang sut kisi kha ses. Yang mwswk nuknai teibo nai tongdi nuknai ta. Do, asano. Hello guys. Bui khe tini 12 tarik April. Bui khe vote rwui yakui bulai choklai rok wng tongmai khna. Chwng khe kun saimya bolongo se berjak. Nongo, nongno tabuk kaisa island phunukgwn tongna do, kaisa kotorma island. Nongno phunukgwn chwng tabuk thang tongo bolong bolong. Phunuknai ta. Twi kotor yang khe mai rok pura kwkhwrang khe borjak. Phunukgwn nongno tongo de. Oh my God. Tabuk kerang kotorma ma romkhamu. Action bagwi. Pura siring. Kheto mai borjak naithok khe. Pukhiri bo twi kwrwi banta twi ranjak. Island yang yang kisi chabo chikon sasa. Oro no tabuk achukgwi tonglai sinai ta srapsa. O, ayang khe sini nok ta. Nai tongni. Jotono no hambai. Pura no sip sip aram nangkha. Nari mairok bahai khe wngwi tongma khe. Center rok laijak tabuk. Pura thik rok hojak. Nobar le thaskin sipkha. Oh my God, omo hai baiti baiti sing sip. Aswk risk bepar ta tabuk. Mai nai nai la bwswk nobar bai tamo tokha mai mai. Oh my goodness. Tamo se nobar sipkha para o hwnba ba. Nobar sip sip ta pura.